sing menabuh tiang asan. Cek kokoh asan megamel tuh sih. Inggih titiang nunas, sira jagi pacang arsa ngatur ngayah durus nak niki sareng ayo. Ayo satu aja boleh. Nggih, siki dah, Bang, Bu Gék Mi. Angkén gelis nggih, angkén pas wengi. Terus saja lep ibu. Ayo Pak, matangi Pak. Eh Pak Ibing setia. Ijo ngibing di Merajapati ngibing. Ayo Ci Nék, siki aja nih. Asik. Ayo tepuk tangan dong buat Ajinya. Asik, ayo Ji. Kéné nak tawangi. Long, long, tiga lagi calon yang pegang. Aji, sugra Ji nih. Asik, asik nih. Sama Aji, sama Titiang. Mana satu? Nika, nika, terima, terima. Yang mana? Nika, yang mana? Nika kan akéh dong. Ayo, ada satu aja yuk. Ayo, ayo, mana siki? Yang mana? Oh, niki, niki, teka. Swastiastu. Ayo, durus beli. So. Ayo, Aji. Sudah, ya. Ayo, Nen. Stop, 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 malu. Stop, malu, stop, stop. Stop, malu. Stop, sayang. Asa bapak ané das tiang ngigel di Pasok Kubayan sih. Hah? Yé, satu nang, nu idup. Yé, maksudnya kan, Nen? Tadi men aku, aku ajak Kartono. Dia jeki kena jago Sedi, Gus Edi, ngono aja. Yé, nyén ajak Pak mai. Kena, Den. Nu truna, nih. Oh, nggih. Nu truna. Durus, nah. Jadi ané kan kepilihné apa nih? Ah, coba dah pilih mangkin, sanajan pilih. Ingat aja nih kan? Ingat, tadi kan kepilih. Sing awang. Bapak sira peseng anak asa sesti titiang. Bapak sira peseng. Ah? Oh, Ida Bagus. Coba titiang Gus Haji. Coba nih. Yakti Ida Bagus nih. Ida Bagus. Ida Bagus. Ida Bagus. Ah, ampura titiang, Ida Bagus sira peseng atu. Oh, Ida Bagus Citato. Bener, Ida Bagus Susanto. Ah. Ring ija griya riki. Oh, nampa. Dija Prajapati tu. Oh, nggih. Bang, ambil Bang Pirang. Nih, Kang Ayah. Ayah ngudiang nih. Ayah hijang kan. Ayah nyogéd. Kang Ibing. Nah. Dadi apa? Dadi patih nah. Patih apa? Patih dadap. Patih dadap. Nah, saya ngiring nak izin, pang boleh. Ya, Pak, terus, Pak. Ayo nah beli, beli. Pang séhat nih Aji nih, rahayu nih, Gus Aji nih. Gus Aji sira, Gus Aji Brenak. Karena peseng sekenné, adan sekenné sira tu. Gunanto. Oh, Ida Bagus Haji Gunanto. Kuda madué rabi. Oh, napi? Gitu ya. Niki, ija, terus niki bajang tu. Sehingga tu milih tu. Oh. Nak ada ji buta, ada ji nak nawang, nak jegég. Ayo, beli. Ayo, Bapak, ayo. Ayo ke Haji Gunanto. Asik. Tarik atuh, masalah nih. Belum atuh. Gelut, gelut. Ah. Ah. Tadi aja belum ngajak aja nak masalah. Asik, suksma atuh nih, suksma. Asik. Alon-alon atuh, kembali ke asalnya. Mamui. Wéh. Nggak gending kéto. Mapamit, set ngatur ngayah, mapamit, agak anak bugang, dia ada gending. Nyuik gelék, dia pikir. Tapi luar biasa loh Aji, semuanya Aji, titiang Aji Mangku. Sareng Gus Aji wau nggih. Gus, ini si Doni Cokorda Sumanto. Burin do, Gus Aji. Purine di Probolinggo. Ah, Gus Aji punya Instagram tuh. Malih bos follow nggih, @gekkiki baju merah tuh nggih. Nih, bapak ngelah micet. Alih ada dia itu Gék Moli. Alih Moli kan lihat nengok ni mana Gék Moli. Asal tuh dipikir jelék nang sosial media tuh yang bebenah-benah nganggon. Long, dia nak alih jelék, dia pikir. Suud monto magonjakan. Adi Ratu, Diah mekel. Sane wau titiang ngiring Ida Agung diki cauh, cauh, cauh. Wantah angga titiang gonjak durus. Swadarmane jua elingi. Indik napi nika Ratu, mangda titiang dados sumi. Ring setra tiang magenah. Sayuwakti patut suwe niki dawuh kersane dumun ketundung ring jagat, abi rupa dan kedang niki titiang ring setra ngiring niki pangrasa. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Sayuwakti patut Aratu, wantah iring titiang sesuhun titiang niki, wantah ipun Ratu ten kenten. Ledang Ida ngamicayang. Inggih. Ida yukti luir. Nenten wani nyamin pada. Sayuwakti patut Aratu, sira nenten purun ring inggih Ida. Mangke patut titiang kasép dados wong jero titiang jagi pacang mangkin, ah. Sajan Rai, pasing ulian Rai, pasing ulian ya. Mararat kawibawan ibun yang seketo. Sayuwakti, durus. Kemudian to bakat panjangan. Inggih. Jalan imbok jua menangke. Titiang pacang ngiring Ratu, durus, durus. Gedi, geli.